amigos y amigas de YouTube, ¿cómo están? Perdónenme, bueno, ya saben que tengo esta, es mi pijama. Es que ahorita me voy a meter a bañar, son como las 7:30, 7. Y bueno, pues yo caliento, ven que me gusta bañarme a cuetazos, a jicarazos, como se les diga. Mi agua se está calentando. Y bueno, la caliento yo con el calentador. Y bueno, así yo la caliento con mi calentador, porque no me gusta bañarme así con la, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? Que aprendan el boiler y todas esas cosas. No me gusta. Bueno, sí me gusta, pero me gusta más este. Y les quería enseñar mi nombre en árabe. Esperen. No sé si lo vean. Según, entre comillas, ese es mi nombre, es en árabe. Me lo hice en Chalco. Y no sé si en verdad es. Perdónenme por no subir video el miércoles y el sábado, o sea, una semana que pasó. 2 días sin subir video, es de que ven que fue lo de la feliz Navidad y el de comer el pavo y todo eso. Y pues se quedaron un tiempo mis tías aquí y pues como que me daba pena grabar así que estaban ellos al lado y pues no. Entonces decidí no grabar esos 2 días y pues decirles en este video que perdónenme. Pues ya estamos aquí, aunque estoy grabando ya un poco tarde, son las 7:30, 7. Y pues bueno, también les quería mostrar mi Olaf. Creo que ya se los mostré, que no tiene cuernos. Y ahorita estoy muy enojada porque ya tenía grabado un video así, pero lo que pasa es que cuando lo edité se me borró. Nada más por eso. Así que esto lo estoy haciendo muy rápido porque mis papás fueron a ver a los Reyes Magos y decirles cómo nos portamos. Y todas esas cosas para que ya les iba a decir que si déjenme en los comentarios o con unos me gustas de que si quieren que, ¿cómo les diré? Si quieren que no suba video sábado, bueno, ya lo planeé y no voy a subir video el sábado hasta el miércoles, porque el miércoles aquí, el 6 de enero, vienen los Reyes Magos. Vienen los Reyes Magos y pues en la mañana a lo mejor y hago de eso, de que a ver si me trae mi cámara los Reyes Magos, es que me he portado entre comillas mal. A ver si me traen la cámara que les pedí y pues ya grabar con la mejor calidad. No sé si ven un poquito rojo aquí, es de que le puse un filtro para que no se vea porque estoy grabando con la cámara frontal. Y luego con la cámara frontal no se ve muy bien como la cámara trasera, ahí se ve un poquito más clarito. Y pues le tuve que poner filtro para que se vea mejor, un poquito rojo, pero no importa. Y bueno, perdonen por no subir, pero no subiré video este sábado. Y bueno, eso es todo. Iba a ser como los youtubers hacen, que todavía no soy una youtuber, ya sé, que ponerme en el árbol, a un ladito y grabar así como una manualidad como yo en mis videos hago. Ya se estarán preguntando que yo no estoy haciendo mucho de esos de las manualidades, pero iba a ser del cómo hacer una nochebuena al ladito de mi árbol. Iba a pensarlo hacer, ya lo tenía grabado en mi celular, pero lo que pasa es de que ya no tenía memoria para guardarlo ya editado. Así que pues por eso no tuve pues mucha memoria y aparte pues no subí esos videos el miércoles y el sábado. Y pues porque vinieron mis tías y se quedaron a dormir. Y pues por eso nada más les quería decir eso, que pues nada, ya, a ver, espérenme,
que en el último video que hice de aviso comenten. Lo del Doomwise es que aquí en mi tablet tenía descargado la aplicación. Bueno, aquí en mi tablet tengo la del Doomwise Today, la 2, y en mi celular que estoy grabando con él tengo la primera. Así que déjenme en los comentarios si quieren que juegue en la tablet o en mi celular. Ese como que muñequito azul, ese muñequito azul que vieron es el juego que el Doomwise Today 2. Díganme en los comentarios si quieren que juegue en la tablet o en mi celular. Y ya. También comenten en el DS de aviso, comenten del video, el último que hice, comenten. Y pues nada, a lo mejor hago el del video de cuando me despierto y voy por mis juguetes. No sé, veré cómo lo hago. Y una sorpresita más, tengo 2 videos que son de Puchi. Es cuando una toma Coca-Cola. Ya sé que es mal que le den Coca-Cola a los perros, pero le di un chorrititito, ya van a ver en el video. El otro es de cuando Puchi ronca. Sí, Puchi ronca. Y bueno, en el principio del video se escucha, bueno, no se escucha. Si ustedes escucharon, díganme en los comentarios, porque yo casi no escucho. Bueno, sí escucho, pero no escuché en ese video. Bueno, ya al último se escucha un ronquidito muy chiquito, pero sí, Puchi ronca. O sea, lo tenemos aquí en nuestros brazos y luego ya se duerme y empieza a roncar, ¿no? Y bueno, esto les dejo el primer video cuando Puchi toma Coca-Cola. Y ya a lo mejor y regreso y les digo, bueno, este es el segundo video, espero que... Y ya después les digo adiós, suscríbanse, denle like y todas esas cosas. Así que primero les dejo con el del Coca-Cola. Vamos. Estamos aquí con Puchi. Aquí está. Y resulten que le gusta la Coca-Cola. Espera. Vamos a poner la cámara así para que se vea más. Bueno, un poquito. Esto resulten que es Coca-Cola. Sí, Coca-Cola. Y bueno, al Puchi le gusta, como ustedes pueden ver, pero no quiere venir. Aquí está Puchi. A ver, a ver si nos vemos o no nos vemos. A ver. Vamos a abrirle el hocico para que... ¡Le gustó! A ver. Hay que darle un poquito más rápido. Se cayó. Puchi, ten aquí. Ten. Aquí, Puchi. Muy chiquito. Aquí, mira, ahí se cayó. Y bueno, nada más vamos a darle la Coca-Cola aquí. Esperen. A ver, este un poquito más para atrás. Aquí está mi mano. Ya. A ver, Puchi. Ya no hay Coca-Cola. Ya lo que se cayó y se fue. Y ya volvió a recoger la Coca-Cola que estaba tirada. Pero no le gusta que lo graben. A ver, Puchi. Ahí, ten, aquí. Aquí. Bueno, llévate. Ya no hay nada de Coca-Cola, como pueden ver. Y eso fue todo.
Y adiós. Y bueno, vamos con el segundo video, es cuando Puchi ronca. Y ya después vamos con los de adiós. Suscríbanse, denle like y vamos a ver el segundo. Ya.